This is Limo TV. Ndabaramutsa, nizere yuko mukomeye cyane. Ndi Rukundo Jean Pierre. Nagomba mbwire umuntu w'umugabo yubatse anyumviriza cyangwa azumviriza iki kiganiro: kunda kandi usonere umugore wawe. Murazi yuko iyo umuntu agiragire mariage, yubaka urugo, aragura ibyo akenera byose, inzu ikaka neza. Mugabo kenshi umugabo niwe aba yabiguze. Ni ukuvuga ko nubwo umugore azana ibintu bimwe bimwe, agaciro mu mafaranga ntibingana. Umugabo niwe akora byinshi. Hanyuma umugabo niwe aja gukwa umukobwa iwabo. Ibyo bintu rero bisa nk'uko umugore niwe aje mu byuzuye, kuko niwe azanywe mu wundi muryango. Uko no kuri niko biri. Bagakunda no kuvuga ngo umugore ntaco azazanye. Aha hantu niho nagira mpagararire. Umugabo akubwira ngo ndakwirukana, ndagusubiza iwanyu, nagukoye, murumva ko ari ibintu bitoroshe. Ariko umugore aza mu rugo azazanye umubiri wiwe, aje ku rugamba rwo gutanga ubuzima. Umugore atwara inda amezi 9, ahinduka mu mubiri yumva, ahinduka uko asa yumva, mu nyuma akanabitukwa, ariko aratanga ubuzima. Mugomba kumbwira yuko uwo mugore ico gikorwa ugikompara n'intebe waguze, ugikompara n'umuduga ufise? Ni bangahe muzi bagiye gutanga ubuzima bagapfa? Ni benshi, ibiharuro biravyerekana. Nko mu bihugu iwacu, ibiharuro biteye ubwoba by'abitaba bariko baratanga ubuzima. Hari n'abo bajana n'abana babo. Umugabo ari hehe? Ku kabare, arindiriye yuko bamuhamagara ngo zana amashurwe, umugore yavyaye. Ariko ico gikorwa ugasanga ntigihawe valeur, gisumba valeur ivyo bintu vyose waguze, ntaho bingana. Abagore mubasonere, mubakunde. Ikinatangaje nuko mukunda abamama banyu, wanashaka gusumba abagore banyu. Ivyo bintu nibaza ko ari ibintu bitumvikana. Umugore azazanye ibintu bikomeye, azazanye transformation y'umubiri wiwe ikagenda, azazanye amagara yiwe akanahasigara, atungwa n'Imana gusumba na wewe wa mugabo we. Rero bagabo munyumviriza, ntimushavure, uku nukuri. Kunda abagore banyu, ntimubakompare n'amatungo mufise ngo mubibahore muvuga ko ataco bazanye. Bazanye ibisumba ayo mahera muba mufise n'ivyo bintu tubonesha amaso muba mufise. Tanga iki kiganiro ahantu hose cyangwa iyo audio, abantu bose batahure yuko ibikorwa cyangwa igikorwa cyo kurema ataho gisa gisana n'ibintu matériel. Murakoze. Yari Limo TV na Rukundo Jean Pierre.